Namuah se disipak urang. Kalau mancaliak tu yo, disipak urang, nampak kaki urang bailang sakali. Eh. Anggap buto. Itu kan, anggap baliau buto, waktu tu kaki apa? Jan pikian lah. Ha, tu yang ka balakang sek lah. Ha, baru blok kaki tu. Ha. Ha, kaki tu ni, ni. Ha, tu dia. Iya, iya, iya. Sampai kaki urang tu ni, ada blok lah.